পরবর্তী সময়ে sini dui nong gamari ni mandol bising nenglai dong loko kaiswa se sini bobi sodo sini trai khonai besapu tiro sini motai atai na sini ya guja baksa hai u pode por dor mo khai thang tong bal han hani bang ni se wa sogoi sini je sini okra sakra ro sogri ro patoli ro joto na se loko meeting khaiye sok sap lagi ni se ulo sini besapu tini besapu thani jenara sano sini baba no tomaya na tui ki tong mai jat khaiye jeng kaisap no mondik ti sanai he amalai mani seng lai mani nge seng lai mani luku bata le suk lai mani ba bok khok sa bo masa kabar khai le meya ka jara tu in kala ni level kai si seng lai ma kho nge ta sini sar phai sok ma jara jeng bela ki sini jara ka ha jeng sa no ta jeng khok sa masa jeng sai jo sang lai ta sar sini chan go sini titi edi sini sat puno komodo na jeng sini gamari dui nong kami pro pheke jeng joto lukono bono jeng hambai maro yakung ro mak nungu thabai hamjok maro jungno kogroma bang sini umondit no bo sare ro na hi jungno go sema bang tini kogri kelang hanong tini kogri kelang kha asini hambai ngopi dia beli di sini ya Look